agakiza kadasohoka bakunzi ba TV Duniani Kote. Bibaye ngombwa ko tugaruka muri studio kuko murabizi neza ko nyamuneka izi studio ntajya nzicaramo njyenyine, mba ndi kumwe n'umuvandimwe uduha ubusesenguzi nawe akatubutugezaho mu buryo navuga ko bwihuse. Ubwo rero nyamuneka reka nongeye mbabwire ko turi ku itariki ya 20 z'ukwa 9 2025. Birumvikana rero nta kindi tugarutsemo n'amakuru yo kugira ngo tubabwire ibirimo biraturuka mu gihugu cy'u Burundi. Ni igihugu cy'u Burundi kugeza amaginga ya nyamuneka isaha ku isaha gishobora kuza guhura n'ibibazo bikomeye cyane kitigeze gihura nabyo. Ese ndabizi abenshi mwatangiye kunega amatwi mukeneye kumenya amakuru yo muri ano masaha nimugoroba, ariko reka tubanze tugaragaza umuco nyamuneka. Hano murabizi ni umuco kubanza gusuhuza abantu badukurikiye, by'umwihariko baba bari mu bice bigiye bitandukanye, bari mu Rwanda rero, bari Kenya, bari Tanzania, bari Malawi, bari South Africa, bari no mu gihugu cy'u Burundi. Reka tubanze tubaye ikaze, ariko kandi bari hirya no hino kuko bari mu mugabane w'Uburayi, bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, UK, Canada ndetse n'ahandi atandukanye, nabo tubahaye ikaze tubikuye ku mutima. Twirukanse cyane ntabwo ndi butinde, munyemerere twinjire muri presidence y'igihugu cy'u Burundi. N'amakuru y'ubwino angezeho, ndavuga nyamuneka iyi nkuru ndaza guhita breakinga. No kuvuga ngo ubu tuvugana igihugu cy'u Burundi, uwitwa General Neva Senide de FDD iriho, ariko iriho mu buryo bw'igipupe, ntago irimo irakora. Impamvu amakuru namaze kuvumbura atariho ivumbi cyangwa se namaze guhabwa na bamwe bari indani mu gihugu cy'u Burundi, nuko ubu tuvugana iyi Senide FDD uyu mugabo ngo yamaze kwigira nk'igipupe, kuko ngo abarimo bose bashaka kumwica, bashaka kumugira nabi, barashaka kumuhitana. No kuvuga ngo amakuru mfite nuko isaha ku isaha twagiye twumva amarozi mu gihugu cy'u Burundi, tukumva Reverien Ndikuriyo ashinza perezida w'igihugu ati yaramuroze, ati njyewe witwa General Neva ashatse kundoga ariko sinapfa. Munyemere mbabwiye yuko rero nyamuneka uyu mugabo ngo no mu minsi 2 itambutse bashatse kumuhitana, ariko Imana igakinga akaboko. Ibi bintu turaza kubyinjiramo mumenye ndetse n'abashatse kumwica ni bande. Turaza gusimbukira by'umwihariko hano ku witwa Gervas Ndakobuca wamaze gutangaza amagambo akomeye, akavuga ati nubwo namaze kwinjira muri guverinoma, uwitwa General Neva ntabwo ari bwongere kutuyoborana igihugu cy'u Burundi kama mbaya. Uyu mugabo afatanyije n'uwitwa Agatoni Rwasa bamaze kumuhakanya, baramubwira bati ntabwo uri bwongere kutuyoborana igihugu cy'u Burundi ku bubi n'ubwiza. Ubu tuvugana igihugu cy'u Burundi turaza kubyinjiramo, kirimo kirategurirwa kudeta ishobora kuza gukorwa n'imbonerakure. Imbonerakure zamaze kubona ko zashutswe zigafatwa nk'abazalendo bari ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, nazo zigakoreshwa. Nyamuneka nyemera nkubwire ko zamaze kwigarika uwitwa General Neva perezida w'igihugu cy'u Burundi. Ni zimwe mu bizishobora kuza gufatanya na ya mitwe irwanya ubutegetsi bw'igihugu cy'u Burundi mu kugaba ibitero mu bice bigiye bitandukanye. Turaza kubyinjiramo, turaza gusimbukira Gitega, mbabwire yuko butuvugana urugo rw'uwitwa Neva rurarinzwe ku rwego rwo hejuru. Abasirikare bari guhinduranya ubutitsa, ndetse n'amakuru dufite atariho ivumbi nuko ahantu harinzwe n'abasirikare benshi baba FDLR gusa. Turaza kugaruka hano mu ishyamba ry'ikibira, mubwire saga ibayeho abagera ku 8 mu basirikare b'u Burundi bagahita bituritsa. Turaza kukubwira byinshi bigiye bitandukanye, bariyeri ziri mu bice bigiye bitandukanye mu gihugu cy'u Burundi, n'andi makuru menshi agiye atandukanye turaza kuba dukomozaho. Ariko ndabona umuvandimwe yatangiye gukomanga ambwira ati mureke nawe aze kubabwira, reka murekemo akanya, ariko nange muze kunyemerera nyamuneka nasoza
ibi bintu nanjye mbyinjiremo. Turazi no kugaruka kuri byinshi cyane bikomeje kugenda bigaragara ku ngabo z'abarundi zatangiye gutubuka gisirikare, zatangiye gusubiranamo, byose byatangiye kugenda bijya ahagaragara, turaza kubyinjiramo. Iki kibuga cy'indege cyitiriwe witwa Michael Ndadaye International Airport, turaza kuba tukibabwiraho amakuru menshi. Kanakire umuvandimwe, by'umwihariko abatotorere byinshi biri kuvugwa mu gihugu cy'u Burundi, ahasigaye nanjye nzinanzika. Bavuga iyo igihugu kidafite politike nziza, bakiyobora batababaye abanyagihugu, badashobora kwetablisa ibyo bita ordre kuri territoire y'ibyo bihugu, baketablisa ordre sécuritaire ahantu hose, canke ibyo twakwita badashoboye kwetablisa l'autorité de l'État. Ugaca usanga rero hari ibice bimwe by'ibihugu, amashamba cyangwa uburere vyigaruriwe n'imigwi y'abicanyi canke iyindi migwi ikora ibikorwa bibi, canke iyindi migwi ishobora guhungabanya ibindi bihugu, nka ziriya duhereye muri Noro za EDF zikunda guhungabanya umutekano muri Uganda, za FDLR zihungabanya umutekano mu Rwanda. Ndetse burya ikibazo ca FDLR nico shingiro y'amatate amaze imyaka irenga 30 hari amatate mu burasirazuba bwa Kongo n'ubwicanyi bwahitanye imbaga y'abantu amamiliyoni n'amamiliyoni. Ibitekerezo bya jenoside, ibitekerezo byo guhonya abandi, ibitekerezo byo kwima ubwenegihugu abandi kandi ari uburenganzira bwabo, ibyo byose nibyo byatumye inganda zitikira baba abakongomani, abarundi, abanyarwanda, abaganda. Urumva iyo igihugu nka Kongo nka kiriya kidashoboye gushiraho ubutegetsi bushobora kwetablisa l'autorité de l'État partout, kigashobora kwetablisa l'ordre public partout, la sécurité, usanga bigira ingaruka mbi no seulement kuri ico gihugu ahubwo no ku bindi bihugu biba bihana umupaka. Ico nagomba kuvuga rero ni iki, nagomba kuvuga yuko twakora umwihwezo ku biriko birakogwa ubu. Biriko birakogwa ubu, hari intambara ziriko ziraba. Intambara igihe cyose ni ikintu kibabaje, intambara igihe cyose ni ikintu gihitana ubuzima bw'abantu, kandi iyo umuntu apfuye ntagaruka. Iyo umuntu apfuye aba apfuye ntagaruka, ngira ngo azosubira azuke agaruke. Cyo gituma burya ubuzima bw'umuntu ni katihabwa, nta ugomba kugambura ubundi, nta n'umuntu yagomba kugira any justification yo kuba yawukwambura ubuzima bw'umuntu. Ariko rero ku nyungu z'abantu bakeya, urashobora gusanga mu isi hariho intambara zigahitana ubuzima bw'abantu benshi, ndetse ubuzima bw'abantu badafite n'inyungu muri ibyo bintu biba biriko biraba. Nivyo rero bimaze imyaka myinshi kuva kuri independance biba mu bihugu biri mu karere k'ibiyaga bigari. Rero igitekerezo kihari, mbega umuti urashoboka yuko muri ibi bihugu by'ibiyaga binini umutekano ushobora kugaruka, amahoro akongera akabituze nk'uko mu bindi bihugu bimaze imyaka myinshi biri mu mahoro? Nico kibazo twakwibaza. Hari intambara rero ziriko ziraba, izo ntambara zihuza coalition iri nyuma ya guverinoma ya Kongo, aribwo Burundi, Wazalendo, imigwi y'abamercenaires n'ibindi bihugu byoba bishigikiye leta ya Kongo mwibanga. Ari bya bihugu bya SADC byari bifatikanije nabo mu ntambara yabereye Goma na Bukavu zigatsindwa, bashobora kuba baragiye, ariko ibihugu byabo bikabandanya bishigikira mu buryo bw'ibikoresho cyangwa bw'amafaranga. Ku ruhande rwa AFC M23 u Rwanda rushikwa mu majwi, hanyuma yenda n'ibindi bihugu nabyo, ko burya abantu bose muri politike bagira abagenzi, bidashobora kuba byigaragaza. Izo ntambara rero ziriko zihuza izo bloke zibiri, twaravuze impinduka zabaye, hariyongeyemo abamercenaires b'Abakolombiya n'abandi. Rero burya mu intambara yihari dushobora kumenya abashigikira uruhande bose n'abashigikira uruhande bose. Hanyuma turabona yuko ibiganiro bya Washington na Doha byashoboye kurarantisa ubukana bw'intambara, nuko AFC M23 itashishikaye yigarurira ibice, nubwo habandanije habe gusotorana.
rero mbega hari ibyizigiro, hari icyizere, hari amahirwe twoha ibiganiro bya Washington. Reka tuvuge ko kandi ibiganiro bya Washington turashobora kubiha amahirwe kuko bavuga ngo uhagarike n'ingwaravuma. Tazini ni igihugu gikomeye gihambaye ca mbere gifite igisirikare gikomeye ku isi, kivuga rikijana mu isi, kiri muri wa mugabane na bya bihugu by'abarongoye ordre mondiale hari uno munsi kuva inyuma y'intambara ya kabiri y'isi yose. Turabona ko Etazini ariyo n'Uburayi aribo barongoye ibyo twakwita ordre mondiale. Nubwo abantu benshi badatahura ibyo tuvuga ibyo twakwita ordre mondiale, baba ari abantu bashobora guha amategeko ibindi bihugu, bashobora gutuma politike zabo n'ibikorwa bakora bishobora kumvirwa kurusha uko ikindi gihugu cyari cyo cyose cyovuga. Ayo n'amahirwe manini dushobora guhera ibiganiro bya Washington, kuko Washington Perezida Trump ashobora gukoresha igitinyiro ciwe agategeka leta ya Kongo na leta y'u Rwanda bakaba boshobora kumvikana. Ariko kandi mbega Trump twoshobora kumwizera turebye uko ariko arigenza mu matate y'Uburusiya na Ukraine cyangwa amatate ari hagati y'Abisirayeli n'Abarabu. Dushobora kugira icizere yuko Trump ahari ashobora kugira icyo ahinduye ku byo twakwita la politique americaine mu bindi bihugu, canke ko impinduka ku bijanye na ordre mondiale, kuko twabwiye ko Amerika n'Uburayi aribyo biri imbere mu kuyobora ibihugu byo ku isi. Reka dufate iyo scenario ya mbere yuko bishoboka yuko Amerika ishobora gukoresha igitinyiro cyayo igakorana n'u Rwanda na Kongo, maze amahoro akagaruka, amasezerano agashika kwako akagaruka. Na cyane cyane ko Amerika kuja muri ibyo biganiro igihe itumirwa na leta ya Kongo, Amerika ntabwo yaje ngo n'umutima mwiza ngo yifuza guhuza Amerika, yifuza guhuza Kongo n'u Rwanda, ahubwo nuko izigamwo inyungu. Kandi muri ibyo biganiro n'u Rwanda nabwo ruzigamwo inyungu, kandi amahoro n'umutekano bigarutse, ibyo ari byo byose ibihugu byose byo mu karere byabonamo inyungu. Ibyo rero ni igitekerezo gishobora gutuma dushobora guha icizere kininiya ibiganiro bya Washington, kuko ibiganiro bya Washington burya nibyo bidigita ibiganiro bya Doha. Nubwo abo bihuza batandukanye ko urabona n'u Rwanda nubwo rutagaragara cyane canke Amerika, ariko Doha nabo nyene baba barimwo. Iyo leta ya Kongo na AFC M23 baganira Doha, n'u Rwanda ruba rufitemo intumwa, na Amerika n'ubumwe bwa Afurika, ubumwe bw'Uburayi, ibihugu byinshi babifisemo abarimwo kugira ngo les facilitateurs. Rero dushobora gutanga amahirwe menshi cyane, kandi niyumvira yuko byaba ari politike nziza Amerika ihinduye politike yayo ku mugabane wa Afurika, kuko cyane cyane twaba tubona ko Amerika yinjiye mu buryo bw'ubucuruzi n'ibihugu bya Afurika nabyo bikaba byahabonera akoyoko mu gukora amasezerano na cyane cyane ashingiye ku byo ubucuruzi. Ariko ubucuruza gwa Amerika, amakampuni ya Amerika, amakampuni y'Uburayi, amakampuni y'ibindi bihugu niyo bashobora gukorera muri Kongo mu gihe hari indyane n'ubwicanyi n'imigwi ikora ibyigombye. Nicyo gituma rero buriya ikibazo cy'umutekano kigaruka naco, kuko arico kirasira gikingira inyungu z'ibyo bihugu biba byazanye investissement muri ico gihugu cyari igihugu ca Kongo, igihugu cy'u Rwanda, igihugu cya Uganda, igihugu cya Tanzania, igihugu cy'u Burundi. Nabwo ko ibyo bihugu birimwo le potentiel ubutunzi bwinshi cyane, yaba amapetrole, yaba toutes sortes de minéraux, yaba iby'amazi, yaba ibintu byinshi cyane by'ubuhinzi n'ubworozi bishobora gukorekera muri aka karere, maze aka karere kagashobora kugaburira isi mu bintu byinshi. Nicyo gituma rero mubona ibihugu by'Uburayi, ibihugu bya Amerika, ibihugu by'Ubushinwa, ibihugu by'Uburusiya bitabyifuza gushingura ikirenge muri ibi bihugu by'ibiyaga bigari kubera birimo ubutunzi bwinshi. Reka duha amahirwe ibi biganiro,
senariyo igira kabiri mu gihe ibiganiro bitokunda noneho akaba inzira yo gufata umuheto. Ico gihe u Rwanda gobangaje, AFC/M23 yobangaje, Uganda yobangaje n'ibindi bihugu nka Kenya n'ibindi bihugu tutabona tutazi byoshobora kuba angaje kuri iyo bloke kugira ngo vyempoze la sécurité kuri East Congo. Ivyo navyo harimo riske nini ya yuko Tshisekedi ashobora kubihumberamo n'intwaro yiwe igatembagazwa na burya na opposition ikomeye hambaye y'abakatumbi y'abafayuru y'abakabira n'abandi benshi imigwi ikomakomeye, imigwi za katolika, amadini menshi amaze kugaragaza yuko adashigikiye politike ya Tshisekedi. Nico gituma ubona bamuhatira ibiganiro bihuza abakongomani bose. Nico gituma rero kuba ko Tshisekedi atofata aya mahirwe ya Washington n'u Rwanda ngo ayabyaze umusaruro akishingira yihambira kuri bya bitekerezo byo gutuza abanyarwanda bari mu burengerazuba bwa Kongo, bari avuga ikinyarwanda avuga igiswahili, bishobora kumuberamo umuzi w'umururazi n'ubutembagazi bwiwe n'intwaro yiwe igatembagara, kuko urumva hari ibihugu bikomakomeye bifite inyungu mu mahoro n'umutekano muri East Congo, na cyane cyane nababwiye ko politike z'ibyo bihugu byari biyoboye ordre mondiale biriko birahinduka, batakigomba gukora n'abaperezida bari feke, abaperezida b'abanyantege nke, abaperezida badafite intwaro nziza, kuko nabo investissement zabo zija muri riske. Kuko iyo ugiye ko investissement hatari umutekano, ahantu abategetsi bamunzwe na ruswa, ahantu hari ubwicanyi bw'uburyo bwose, urumva ivyo nibirasira ivyo twakwita la sécurité des affaires. Nico gituma ubona nubwo Kongo yari ngiye nk'isa n'iganira na Amerika gusa, noneho ngo baganire bagira imbaraga no z'uriko na AFC/M23 ndetse no kurwanya Rwanda, urabona ko Amerika itabyemeye, kuko babona ko u Rwanda rufite uruhara runiniya mu bijanye no gukingira la sécurité des investissements muri East Congo, muri Congo no mu karere, kuko murazi uko n'ubundi u Rwanda rusanzwe rufite ikirere, rusanzwe rufite ikiraka kazi gikorwa cyo gukingira les investissements z'u Burayi, z'u Faransa, muri Mozambique, kandi bakabona yuko bakoze neza ibikorwa babishize ko byo kurwanya abateroriste, n'ubu bagikomeje bakabona yuko nico gituma babahaye ifashanyo yo kubandanya ivyo bikorwa. Ariko muri ya ntimukagire ngo ahanini n'umutekano w'abaturage witaweho, ahanini c'est la sécurité des investissements y'ivyo bihugu bikomeye, ariko niyo bishitse nico kikiyongera yuko n'abanyagihugu nabo bakingirwa bakabona amahoro. Ivyo navyo ni drapo nziza ku gihugu cy'u Rwanda, ni igikorwa ciza mu makuru. Ico gituma rero Amerika itari kwemera diri hagati yayo na Kongo gusa, ikirengagiza u Rwanda, kuko u Rwanda rufite ibintu byinshi Amerika ibona vyofasha pour garantir les investissements zabo muri mu karere k'ibiyaga bigari muri East Africa. Nico gituma ngaho twogira kudosha pour u Rwanda, politike yayo internationale, politike yayo mu bijanye n'iby'umutekano, politike yayo mu bijanye no gutunganya neza igihugu, ibyo twobakudosha kuko igituma bizigwa n'ibyo bihugu by'Uburayi, bya Amerika n'ibindi bihugu bikomakomeye by'Uburusiya n'Ubushinwa, ugasanga barahurira yuko u Rwanda rufite uruhara runiniya mu bijanye n'uko ibihugu bikwiye kubana, n'uko ibihugu bikwiye gukorana, cyane cyane dans les affaires. Aho rero nico nagomba mvuga yuko twoha amahirwe Doha, tugaha amahirwe Washington, ariko twari tuvuze mu gihe byo failinga, turabona ko intwaro ya Tshisekedi ishobora kuvanwaho, kandi n'intwaro y'u Burundi nayo nyene ishobora kugeremirwa nuko ibyo biganiro bitoshika ku ntego, kuko u Rwanda Burundi rusigaye base arrière y'intambara zibera muri East Congo, kandi Burundi bwaremeye officiellement burisinya yuko bwemeye kubandanya izo ntambara. Nico gituma ruguma rungika y'abasirikare, ruguma rungika y'intwaro, ruguma rufatikanya na Kongo mu bikorwa bibabaje cyane byo kwica abanyamurengari mu Minembwe,
kwica abantu Uvira, ibyo bintu rero birababaje kubona Burundi bwarahisemo nabi bukaja inyuma bugashigikira abantu bashobora kurya abantu batabinyegeje bariko barifata amafilime bakemera gushigikira umuvumo w'abantu biyemeje gusesa amaraso y'abantu babaziza ubwoko babaziza uko baremwe. Ivyo bintu birababaje cyane kubona leta ya Ndayishimiye yahisemwo iyo nzira. Niyumvira rero yuko ibyo bintu bishobora kugira ingaruka mbi cyane mu gihe ibiganiro bya Doha, ibiganiro bya Washington bitonyuramo. Niyumvira yuko iyo scenario ya kabiri yakwegera akarambaraye cyane cyane igihugu cy'u Burundi, kuko ciyemeje kuja mu mugongo wa Tshisekedi mu gihe Tshisekedi wewe ari kure Kinshasa, ariko wewe Ndayishimiye ntigeze aharura ko ari we yegereye iby'izo ntambara. Rero kuja kuvyidabikamo bishobora kumukwegera intambara zikomeye. Scenario ya gatatu nuko ibyo bihugu bishobora kugira icyo twakwita double jeu. Double jeu ni uburyo bwo gushigikira l'équilibre des conflits. Bakaba bashigikira leta ya Kongo, wanashaka bagashigikira n'u Burundi, abandi bagashigikira AFC M23, bagashigikira n'u Rwanda, kugira ngo n'ibyo biganiro ntihagire icyo bishikako, bikazoguma biganirwa biva Arusha, bija Nairobi, bija Mozambique, bija Angola, bigaruka bija South Africa, bigaruka bija Uganda, bigaruka bisubira muri Amerika, bisubira za Doha, imyaka n'imyaka ikazohera abantu bari mu biganiro n'ubwicanyi butagira iherezo. Iyo ni scenario ya gatatu. Mu gihe byo uko byo bibabaje cyane, niho twari twaratanze impanuro turavuga tuti noneho ibihugu biriko bigirwa ku ingaruka directement bifite ubushobozi bw'igisirikare, bifite umutima wo kugarura amahoro, ari byo Uganda, ari byo Rwanda, ari byo Kenya, bishobora gushigikira AFC M23 noneho ya mahoro abantu batifuza biciye mu neza agashigwaho biciye mu muheto. Niyumvira iyo nayo n'inzira ibabaje, kuko ituma ubuzima bw'abantu buhona, ariko n'inzira ishobora kuba inyishu y'igisubizo, noneho amahoro n'umutekano bikazogaruka muri ibi bihugu. Nubwo bishobora ari inzira ishobora gufata igihe kirekire, kuko yenda haguma de resistance haba ku ruhande rwa Burundi, haba ku Burundi, ku ruhande rwa Kongo hagumamo de resistance, de poche de resistance za Wazalendo, yenda n'igisirikare cya Kongo coba catsinzwe, cya igisirikare cy'u Burundi coba catsinzwe, shobora guhungira Tanzania kikagaruka komeza ibikorwa bya sabotage, kuko burya gusambura kwica ntabwo bisaba imbaraga nyinshi. Rero iyo ni scenario ya gatatu ishoboka, ariko mbi nifuza. Icyo nifuza tubona cyiza two kwanguraja nuko umuco wa Washington, umuco wa uri kurabera Doha, ibi biganiro byobaho ngo amatangazo yo guhagarika intambara akaba vuba, abantu bari mu minembwe, abantu bari Uvira bakareka gupfa, abantu bari za Warikare bari hariya kiri ibice birimo intambara. Erega n'abasirikare nabo nyene ntibaremewe gupfa, ntabwo baremewe gupfa, nabo nyene hari amahoro, bokora ibindi bikorwa byo kubaka, ibindi bikorwa byo gukomeza inyigisho, ibindi bikorwa byo kurinda umutekano mu bindi bihugu. Ntabwo baremerewe kugira ngo bashobwe kurisongoye kubera inyungu z'abategetsi bakeya batabona inyungu y'amahoro n'umutekano, batabona ibyiza by'amahoro n'umutekano. Rero muri make nivyo nagomba kuvuga. Izi scenario zitatu, iya mbere no kubiganiro bya Doha na Washington twobiyumugisha, Imana ikabije imbere, kuko bihagarikiwe n'imbaraga zikomeye, noneho izo mbaraga zikomeye kandi zifuza ibyiza muri aka karere bikagenda neza. Hanyuma scenario ya kabiri navuze yuko intambara hashobora kuba intambara zihitana Tshisekedi, zigahitana na Ndayishimiye, navyo nibyo bari vyiza, kuko boba banse inzira y'amahoro n'ibiganiro. Hanyuma iyindi scenario nababwiye ko ari ukukreya l'équilibre des conflits, hakazoguma hari injyana, intambara ntigerera, hakaba n'ibiganiro bitigera bihera. Ivyo navyo nyene n'ibintu bishoboka,
ariko rero turebye uko ibihugu bigowe byaba ibya Amerika, iby'Uburayi, iby'Uburusiya, iby'Ubushinwa n'izindi ntambara ziriko zirabera mu bihugu biriya hagati y'Uburusiya na Ukraine, hagati y'ibihugu by'Abarabu n'Abisirayeli, bijya byose n'ibintu bituma ibihugu byinshi bigira ubukene mu bijanye n'ubutunzi bukayumba, ugaca usanga ibyo gufasha abanyagihugu byabo birayumba cyane cyane nko mu Burayi muri iki gihe. Rero ibyo numva byoshobora gutuma ibihugu byinshi bishobora guhitamo inzira y'amahoro kurusha guhitamo inzira y'intambara. Turabashimiye cyane, mugire komantere kuri uyu mwihwezo, namwe mutange ibitekerezo, ariko icyo twifuza guha amahirwe twifuza guha amahirwe Washington, hanyuma kandi na Tshisekedi yorohe, na Ndayishimiye yikuremo iby'umutima byo kurwana, by'intambara, byo kwiteranya n'u Rwanda, ibyo abihagarike, hanyuma amahoro n'umutekano bisasagare muri kano karere. Murakoze, Yesu abahamugisha, Imana ibagire neza, musishikare kudukurikirana mu biganiro byacu no gusangiza ibi biganiro, kubera rukoreshwa n'abategetsi bafite ingengabitekerezo ya jenoside, ingengabitekerezo yo gufatanya na FDLR, bari abantu bazonzwe. Erega nabo bantu usanga bazonzwe n'ibintu by'amoko mu bihugu, ntugire ngo baba ari benshi, baba ari bakeya, mugabo kubera baba ari influwa, baba ari mu butegetsi, canke baba bivugira bishikira mu butegetsi, canke usanga bakoresha imbaraga za media, ugasanga rero ibyabo biramamazwa, biravuga ukamenga nibyo bihari, ariko by'ukuri burya nimba abapfungwa mu Burundi ntabwo ari abatutsi. Abapfungwa mu Burundi ntitwovuga ngo abantu buzuye muri prison mu Burundi n'abatutsi, cyane ushobora kuza kuvuga ngo abantu buzuye ngo amaprison ngo muri mu Rwanda ngo n'abahutu ngo n'abatutsi bariyo. Niyumvira ko ibyo byose ari ibintu by'ibinyoma abanyapolitike bakwiye bakoresha mu kumanipira la population. Rero ibijyanye n'amoko ni uti ya mbere abanyapolitike bakoresha cyane mu kubesha abanyagihugu, kuko urebye en pratique izo politike mu Burundi no mu Rwanda ntabwo zishyirwa mu bikorwa, zivugirwa mu binyamakuru, zivugwa n'abanyapolitike, ariko ugaca usanga burgeregaye ibijyanye na politike. Mbega ibijyanye na politike nziza n'ibihe? Ijyanye na politike nziza ni ukwishura ku bibazo bihanze abaturage, kwishura ku bibazo bihanze abaturage. Ibibazo bihanze abaturage ni sabo, ntabwo amoko ari hanze abaturage, nta urwara ngo nuko ari ubwoko runaka, nta ndwara yitwa ubwoko runaka, nta ndwara nta nzara ifata ubwoko runaka gusa. Usanga rero ibihanze abaturage ni kiriya nzara, bwa bukene n'inzara, kwa kubura aho umuntu aba, kwa kubura ibyankenerwa byo kwiga, byo kuvurwa, byo gukora ibikorwa by'iterambere, type de systeme économique. Ugaca usanga rero ibyo bintu ntibicagura ubwoko. Nicyo gituma nkunda kuvuga mu bitekerezo ntanga yuko abantu muri Afrika dukwiye kudashira imbere bidutandukanya, ahubwo dushira imbere gukemura ibibazo biduhanze. Rero nkuko ari kuravuga imbonerakure, je simbona iribi ryabo, ahubwo iribi riri ku banyapolitike, kuko imbonerakure ni gisata cy'umugambi CNDD-FDD kirabi by'ugwaruka na bya bindi bita ngo nibiswe by'inkona, abana batoye. Ibyo byose nibisata, rero nibisata by'abakenyezi. Ibyo bisata rero bidahawe ubugoborozi bw'ibyamoko, bagahabwa inyigisho z'ibyiterambere, z'ibyo gukemura bya bibazo mpejeje kukubwira biba bihanze buri muntu, siniyumvira yuko iyo diabolisation ya groupe deja yashobora kubona umwanya. Ahubwo ugaca usanga rero abantu bakeya, kakagwe gatoya, abantu 10, abantu 100 bo mu mbonerakure biyivye bishe. None babaga ko kenshi izo mbonerakure zica canke ziba zitumwe na leta, oya kuko haba hari abantu b'abanywara umugi, babaki, b'ingeso mbi ziri mu gwaruka rwose, mu bantu bose, abakuru n'abato. Nico gituma rero umuntu atoza ngaha avuge ngo ivy'imbonerakure zakoze muri iyi myaka 20 byabaye bibi gusa. Ibyabaye bibi naho zakoreshejwe amabi,
amabi y'iki amabi y'ukwamamaza no gukwiragiza izo ngengabitekerezo z'amoko, izo ngengabitekerezo z'ukwanka ubundi bwoko, izo ngengabitekerezo z'ukwanka umubanyi, izo ngengabitekerezo zikigishwa n'abana bari muri primaire, abana batoyi bari munsi y'imyaka 18. Ivyo rero nivyo bibi byabaye. Rero ayo makosa ntitwashira kumbonera kure, twoyashira ku ndongozi z'umugambwe CNDD ibigisha iba foruma ibigisha akarangamutima k'umugambwe. Ayo makosa nibo twayashirako niho twashira zya ndongozi z'umugambwe, bari ba secrétaire w'umugambwe, bariya president w'igihugu ari muri uyo mugambwe, iriya komite y'inararibonye y'umugambwe. Nukuvuga ngo ivyo bama ivyamwa bama nivyo baba banyweshejwe, baba bigishijwe na ziriya ndongozi z'umugambwe. Nukuvuga afete ibikorwa bakora serofui des enseignements bahabwa na babandi b'indongozi z'umugambwe. Rero nitwumva ko amakosa akorwa n'imbonera kure, twoyashira ku mbonera kure, ahubwo twoyashira ku ndongozi zabo ku rwego barya bayoboye igihugu, barya bayoboye komite y'umugambwe, babigisha akarangamutima k'umugambwe ko ivyo bakwiye gukora. Rero ugaca usanga ahubwo imbonera kure zarakoreshejwe, mbega nimba zarakoreshejwe zarahembwe, hari inyungu zabonye mu bijanye no kurwanya ubushomeri, mu bijanye no kurwanya kunguka ubumenyi. Ahubwo ugaca usanga rero zarakoreshejwe muri izo ntambara zo kuza gupfira muri Kongo, ako gashahara ntibanakabone. Ndibuka ko bigitangura babaha 50 by'amarundi, ubu sinzi ayo buba babaha, ariko ugaca usanga niyo baguye ku rugamba imiryango yabo ntirabwa, nta indemnisation, kuko ibyo byo kuja ku rugamba, byo kuja kurwana, nta mategeko aba bigenga, babagenga uko imiryango yabo izorabwa, uko bashobora guhambwa, uko bashobora kuba indemnize. Ibyo byose urumva nta bihari, nta inama nshinga amateka nabyo yemeje. Ugaca usanga rero ahubwo n'urwaruka rukoreshwa, ruri exploited, rukoreshwa mabi, hanyuma ariko amaherezo ugaca usanga ntaco bibamariye, ntaco bibafashije. Rero nico nagomba kuvuga, si gwaruka gusa go muri CNDD-FDD, mbega dutereza amaso kuri bariya baja muri za Red Tabara n'iyindi bihari yenda itaramenyekana, ikunda abanyapolitike bajya bibereye Burayi, bibereye za Bubirigi, za Canada, za Amerika. Taco bafashije mu gihe ubwo rubyiruko rwari mu makambi, ntaco bafashije, ariko ugaca usanga bariko barababesha, babatwara kuri songoye, hanyuma ngo bazoze muri negociation, ngo bibonere imyanya muri leta gusa. Ariko rerema niyo urebye politike badefanda, ugaca usanga bijya politike wabango politike ngo yarusha, ngo duharanira, ngo tugwanira amategeko yarusha. Aya mategeko yarusha nibazanye ibintu by'amoko, niyo ashishikara yuhira izo ngengabitekerezo z'amoko. Namye numva n'umunyapolitike itware wonse ariko aravuga ngo arusha, ngo abatemera arusha, ngo ariko arusha ngo n'umusingi. Nta arusha ari umusingi, ahubwo arusha n'akagwi k'abanyapolitike ba kera baba bagomba kumanipira, babesha urwaruka, barubesha baruta kuri songoye ngo gwinjire mu makonfli y'ivy'amoko. Bijya bintu bya arusha ni ibintu bita amagaburanyama. Migwi y'abahutu n'abatutsi bagiye arusha bashinga amasezerano n'ukuntu bagabura iby'igihugu, ariko ntabwo ibyo bintu byarataye igihe, ibyo bintu byarataye umwanya, ibyo bintu nta nico bimaze, nta nuwo byunguye. Baba muri JDC bavugira abahutu cyangwa muri JZ bavugira abatu, ibyo ntaco byamaze, ntawo byashikanye igihugu atari gushishikara bivomera, biperpetua izo ngengabitekerezo zo kwakana hagati y'amoko, kuko hariho abantu bahita babikamisha imbere nk'umuntu ngo ahawe igiti, ngo ahawe ubuyobozi, ngo nuko ngo ari umututsi cyangwa ari umuhutu. Ibyo wumva ari ibintu byumvikana yuko umuntu yohabwa igiti ngo nuko ari ubwoko runaka. Umuntu agomba guhabwa igiti, agomba guhabwa intebe, agomba guhabwa ubuyobozi kubera ubuhinga, ubushobozi, ubumenyi, integuro yagomba gukura abarundi bose, akagira n'aho abashikanye. Je niyumvira yuko izo ideology z'iby'amoko, baba abanyarwanda, baba abarundi, baba abantu muri Kongo, ibyo bintu bakwiye kumenya ko ari ibintu primitive bya kera byataye igihe, ataco byamaze, atari guhekura gusasika inganda muri aka karere. Niyumvira rero yuko guverinoma
zigendera kuri ibintu bya manipulation yo gukenesha abantu kugira ngo ushobore kubakontrolinga, manipulation zo kubesha abantu iby'amoko, kw'ibyo bintu urubyiruko rudakwiye kubyemera, rudakwiye kumviriza no guha umwanya abanyapolitike baba bavuga ngo iby'amoko, iby'amajenoside, iby'ibiki, bavuga nkaho umenga nk'i Burundi ikintu cya jenoside wagira ni ikintu cy'urucuruzwa, ibintu abanyapolitike bacuruza, bari hanze bacuruza ngo abatutsi baraheze, ngo abahutu baraheze, ibintu mwene ibyo byo kubesha no kumanipira abantu, ariko usanga ivy'ukuri bidashobora kwishura ku bibazo bihanze ibi bihugu byacu byo muri East Africa. Murakoze cyane, narifatiye gome